太多会真な太多100になって。皆さんこんにちは。東京味わいフェスタどうもようこそお越しくださいました。はい、それではですね、12時は今回、マーゴットハムゼンさんの南アフリカのかぼちゃフリッターのクラスをスタートさせていただきます。皆さん大きな拍手をマーゴットさんにお願いします。こんにちは。すみません。日本語少しでありがとう、インタープレーター。So I am from South Africa. South Africa is a big country where we have very many different climates. So in the Cape at the bottom, we have Mediterranean climate. はい、マーゴットさんはですね、南アフリカ出身の方なんですけれども、大きな南アフリカは本当にとても大きな国なので、いろいろな、気候があるということでですね、ケープの方、南の方は、本当に地中海気候だそうなんですね。And then on the west side, we have desert. Sorry. そしてですね、西の方には、砂漠がございまして、Hi, and then we have the high plateau of the Drakensberg, and then on the east side, the coast. それで、北の方はその、プラットーっていうんですか、ちょっと平らな場所がございまして、そして、東の方には、また、岸に海があるんですね。はい。So there are also very many different ethnic groups, very many different types of people that live in South Africa. So our cooking is very diverse. で、南アフリカにはですね、いろいろな人種の方がいますので、食も本当に、様々な料理があるそうです。In 1488, the first explorers came to South Africa, but only in 1600 were there many Europeans that came to South Africa that brought all their different cooking and culinary skills with them. So there is African culture and there is Western culture that people have combined, and everybody has adjusted it to their own taste. はい、1488年頃からですね、いろいろな探検家というかが、アフリカに降り立ったんですけども、1600年ほどからヨーロッパの、
が本当に本格的に進出して、そこからいろいろな、料理の、スキルやそういった技術がですね、アフリカに入っていって、西洋の技術とアフリカの料理がそこでこう混合して合わさったという感じですね。So today I'm going to demonstrate to you pumpkin fritters. In Afrikaans, it's called pampoen cookies. It is a recipe that is easy. It is quick to make. You can use it as a vegetable with your main meal, or you can have it as a sweet snack. You can have it hot or cold. そして本日、作る料理はですね、かぼちゃのフリッターというんですけれども、アフリカンズという南アフリカの、言葉があるんですけど、その発音の仕方ちょっと全くできないので先ほど彼女が言ってたんですけれど、この料理はとても、簡単でとても早く調理できますし、主食と一緒の付け合わせの野菜料理としても使えますし、スナックとしても使えます。そして温かくても冷たくても食べれるそうです。Okay. So when you have pumpkin, it is always very difficult to peel because it's very hard. So a nice way is you take your pumpkin, you scoop out the kernels, and then put it in the microwave for 1 minute. Then it makes it a little bit softer. Then it is much easier to peel, and then you don't peel so thick. So motanai. そのかぼちゃはやはりその皮を剥くのが大変だというふうに言ってたので、まず一番最初は、スプーンか何かを使って真ん中のですね種を取るんですけど、その後、電子レンジに1分ほど入れることによって柔らかくなるので、皮を剥くのが剥きやすくなりますね。そうしたらそう皮がそんなに厚くならないのでね、もったいないことをしなくて済むということでした。Okay. Right. So for this recipe, what is very important is you want to have pumpkin that is really ripe, so it has a good flavor. And you can either cook the pumpkin just for this recipe, but in South Africa, normally we would use leftover. So if it is left over from the night before or the day before. こちらの、料理で重要なのは熟したかぼちゃを使うことなんですけれども、この料理のためだけにかぼちゃを、取ってもいいんですが、基本的によく南アフリカでやるのは余ったかぼちゃをよくこれで作ってますね。Okay, so because you need to have all your ingredients at room temperature, I have already cooked the kabocha and made it so that it's not so hot, because you cannot have hot one, because then you will get gluten in your flour. でですね、この、かぼちゃはもうすでに調理した状態で持ってきています。なぜかというと、少し冷めた状態でないといけないんですね。あまり熱すぎると、小麦粉と一緒に合わさった時にですね、小麦粉がグルテン化が出てきてしまうので、それでもうすでに冷めた状態のものを持ってきています。And then you just, so you can use frozen, so this one was frozen or fresh, whatever, and mash it so that it is fine. でこちらのかぼちゃはですね、ここに持ってくる前に冷凍してあったんですけど、そのまま冷めた状態の調理してから冷めた状態のものでも大丈夫です。それを潰していきます。So the recipe that you have is half the amount that I'm making. So I wrote for 1 cup. This is 2 cups of pumpkin. で皆さんのお持ちのレシピは、こちら今作っている量の半分のレシピになりますね。だいたい1カップぐらいだと思うんですけど、かぼちゃの量がこれは2カップぐらいありますので。I have a question. So cooked, you said, but you just boiled it, or how did you? So if you just boil it in water with salt, or if you have prepared it with butter and whatever, you can use that also. It doesn't matter, any leftover. But this one is just boiled with salt water. かぼちゃの調理方法を聞いたんですけれども、基本的にかぼちゃを水で茹でてお塩を入れて茹でてる状態でもいいですし、バターでこう炒めたとかいう状態でもいいので、基本的に何かかぼちゃ料理の余りで大丈夫だそうです。
Okay, and then the recipe says just mix everything together. So we will add, your recipe has 2 eggs, but I will use 4. そして皆さんのレシピでは、卵を2個と書いてあるんですけれども、私はこの倍量を作っているので4つの卵を入れます。So, like I said, have them at room temperature so everything mixes in easily, so that the egg whites and the egg yolk and everything mix easily. そうですね。で、こちら調理している、気温というかは、基本的に室内の温度と同じぐらいの、気温でお願いします。温度でお願いします。Okay, and in here I have measured the flour. So I have used the normal, I prefer to use half soft and half hard. Gives me a nice consistency. You can use just soft, but then when you are cooking, the fritters will slightly collapse after you've cooked them. If you use just the soft flour, it's like a little bit too soft. ですね。薄力粉と強力粉を半々で使ってあります。なぜかというと、薄力粉だけだとあまりちょっと粉が柔らかすぎて途中でなんか溶けてしまうとか取れてしまうそうなんだね。And then we will add the baking powder. そしてベーキングパウダーも、こちらに混ぜます。So a good tip for people that are not baking very often, to check if your baking powder is still okay to use, take a little bit of baking powder and pour hot water, a little bit of hot water, and it will fizz. Then you know you can still use it, because it's too expensive to try and bake a cake and have that little bit not work. あまりですね、料理をしないとか作らない人のためにベーキングパウダーがまだ使えるかどうかっていう試せる方法を今ちょっと皆さんに伝授したいと思うんですけど、それはベーキングパウダーに少し温かい水を、お湯を注いでみて、少しそのベーキングパウダーが、そうですね、揮発っていうか泡が出てきたらまだ使えるということだそうです。And then the amount of salt will obviously depend on the way you have prepared the pumpkin. So if you have just cooked the pumpkin without any salt, you will need about 1/4 to half a teaspoon of salt. Ooh, yes. で塩の量なんですけど、それはもともとのその余ったかぼちゃをどういうふうに調理したかにもよるんですけど、塩を使わずに調理した場合はだいたい2分の1か4分の1ぐらいティースプーンの塩が必要だと思います。Sorry, the oil got hot too quickly. We'll leave it aside to cool down. ちょっと油が熱くなりすぎてしまったので、少し移動させます。冷ませます。Okay, so my pumpkin was cooked with salt, but because you are adding egg, for each egg that I add a pinch of salt, just to... 彼女の場合はかぼちゃを一応塩を入れて調理したんですけれども、卵を入れて少し水っぽくなったので、卵一つにつき一つまみの塩を入れてます。So now it's just about stirring it. And then we will just add milk. So it'll be about, your recipe says 2 tablespoons. So I'll use about 4. I'll just... ですね、今牛乳入れてるんですけれども、レシピには 30ml、 つまりテーブルスプーンに2個ぐらいなんです。2杯ぐらいなんですけれども、彼女はその倍量。So when you look at it like this, it's like it sticks, right? So if you mix it a little bit more, you want a dough that's slightly more runny. 今ご覧いただいた通り、こちらの生地がですね、フォークにひっついてましたよね。それよりもう少し水っぽい方がいいので、今もうちょっと混ぜています。A little bit more. もう少し加えますね。
So this sometimes depends on the eggs. Sometimes your eggs are larger than other times, so the little bit of milk just you adjust a little bit. ミルク、牛乳の分量はですね、やはり卵の大きさなどによるので、レシピ通りというよりは少し加減を見てちょっと加えたりしています。So while my oil cools down, I will tell you a little bit of South African eating culture. 今ちょっとですね、油が熱しすぎてしまって熱くなりすぎてしまったので、その間に少し南アフリカについて、お話しさせていただきます。In South Africa, the staple food is made from white maize, similar to polenta, which is cooked into a porridge or into a firmer consistency for main meal. So in the mornings, normally people would have it as porridge with milk or just plain, and then for lunchtime, they would have it. Yeah, it's very difficult to describe to you. It's a consistency, not like couscous, not like porridge, in between. Maize is a type of corn. It's made from maize, white maize. Type of corn, Yes, right? yeah. そうですね。そして南アフリカの主食というものが、白いメイズというコーンの一種なんですけれども、ポレンタのようなものなんですが、それをですね、おかゆみたいに食べたり、もしくはもう少しおかゆよりも硬い、ものをこうそのままで食べたり、牛乳を加えて食べたりするのが、午前中朝ごはんに朝食をそういうのを食べるんですけど、もう少し硬いものを、普段は、主食として、お米のように食べている感じですね。And nowadays, South Africans are known for big meat eaters. So normally when a housewife plans her meal, you first think, what meat am I going to cook? And then you add the potatoes or the rice or the maize, whatever starch you want to do with the vegetables. So when I came to Japan, I was very happy to learn you have got such a healthy eating culture. So always there has to be some salad, there has to be something fried, something steamed, something cooked. So, and you have just a small amount of meat with your meal. で南アフリカが、皆さんイメージするのはですね、お肉をたくさん食べると思われることが多いと思うんですけれども、やはりそういった感じで主婦はですね、南アフリカの常にこうじゃあ今日お肉調理するなら何にしようかって、まずお肉を、決めて、それからどういった炭水化物を、例えばポテトだったりお米だったり先ほどのコーンだったりあと野菜を出すかっていうのを考えるそうなんですね。なのでまずお肉なんですって。ただ日本に来た時に本当に日本の、食文化はすごいもう多様で、常にこうサラダや、少し蒸したものや揚げたものっていろいろなものを少しずつ食べる文化じゃないですか。そしてお肉はその中でも少しだけだったりしますよね。だからそれは本当に健康的でいいなって思いました。Okay, yes, so, but that is new because before in South Africa, it is a hot country, so electricity is not available everywhere. So very often people slaughter a big cow for special occasion, so they eat lots of meat once, but then it takes a long time before they get to eat meat again. That's how it used to be, right? ただその常にですね、食事にお肉が出るっていう文化は結構新しいことで、南アフリカでは基本的に昔はあまり電気がなかったんですね。でとても暑い国ですので、例えば牛を一匹ですね殺してお料理するにしても、本当にその時はたくさん力が必要なので、その時いっぱいお肉を食べて、あと長い期間は肉を食べないというそういう文化だったんですが、最近は変わってきたそうです。And so now that we have got refrigeration and we have more towns, the people are just keeping on eating so much meat. They have not learned to cut back. でも今は
はもう冷蔵庫があるのでね、文明の発達で、なのでお肉を切ってもそのまま保存できるので、どんどんこう食べる量が増えていったそうです。Okay, so just I think this is okay now. So you want to heat your oil to 160 degrees. 油のですね、温度はだいたい160度ぐらいがいいと。そうです。Okay, and then I'm going to scoop with a teaspoon and scoop off with a teaspoon so that you get a nicely rounded donut, I hope. Sometimes they get little tails. そしてですね、ティースプーン2つを使いながらこう丸い、ドーナツ状のものを作ってこう油の中に入れていきます。ただちょっと、丸くならないで少しこう尻尾がついてしまう時もあるんですけどね。And then, depending on your pan that you have got, obviously, always when you are deep frying, you have to remember that you will cool your oil down the more you add to it. So very slowly, you just add your dough. I don't know, it doesn't seem to be. そしてですね、フライパンの形状にもよるんですけれども、物を入れれば入れるほどやっぱり油の温度が下がっていってしまうので、その辺は温度を見ながらですね、入れる量を、加減してあげてください。Sorry, this is when you cook at a different oven, it just looks different. そうですね、普段使っている調理器具とちょっと違うのでね。So at special occasions, we will cook our pumpkin fritters like this. But very often at home, a housewife, we will just use a normal pan with a little bit of oil and cook like hot cakes. So that's easy to, and it's not so much. ここまで油をね多く使ってあげるのは結構特別な機会だけなんですね。普段は本当にフライパンでもうパンケーキを焼いてるような感じのぐらいの油の量で、このフリッターを作っているんです。So South Africans love sugar, very much a sweet, so they like to have their sweets. So you can serve this just as it is, as a pumpkin fritter, or you can make a cinnamon sugar. So for the cinnamon sugar, I just use 1 part of cinnamon and 3 parts of sugar. Any sugar, whether it's the sticky Japanese sugar or granular sugar, it doesn't really matter. そしてですね、南アフリカの方々は甘党なので甘いものがとても大好きなので、このかぼちゃフリッターはそのまま食べてもいいんですけれども、このようにですね彼女が作られた、シナモンとお砂糖を1対3、シナモンが1、お砂糖が3の、ものをこう上にまぶしても大丈夫です。で、お砂糖はどのようなお砂糖でも大丈夫だそうです。Okay, and then in about 3 to 5 minutes, they will be ready, and we will just take them off and. だいたい3から5分ぐらい揚げればもう準備 OK です。So if you would like to have them in the cinnamon, rolled in the cinnamon sugar, you just put them on paper towel to absorb a little bit of the oil, and while they're still hot, you will just roll them in here. でもしこのシナモンシュガーをまぶしたい場合は、まずこちらのかぼちゃフリッターを、ペーパータオルの上に乗っけて、少し油を切ってから、その熱いうちにですね、このシナモンと、砂糖の、粉の上に乗っけてまぶすのがいいそうです。Okay, so when they're a nice golden brown color, then we can fish them out. で、きつね色になったらこちらを、出して、油を切ります。Perhaps just a little bit more. And then just onto here. はい、そしてそれを先ほどのシナモン、砂糖のミックスの上に乗っけます。
So obviously the cooking time will depend on how big you make your fritters. If you make them a lot bigger, then you need to just cook them for a longer time. でこちらのですね、揚げる分数なんですけれども、それはやはりこのかぼちゃフリッターの大きさによるので、これよりもっと大きくする場合はもう少し揚げる時間がかかりますよね。Okay, so that's the first lot ready. So the aim is that we make one with cinnamon for everybody and one without cinnamon, so you can taste the difference. In South Africa, we also sometimes serve it as it's not a dessert because you eat it with your main meal, but with caramel sauce. So if we have time, I will try and cook caramel sauce, but the oven is very hot, so I'm scared it's gonna burn very quickly because caramel burns relatively quickly. それでですね、できれば皆さんにこちらの甘いバージョンと普通のバージョンをそれぞれ試していただきたいので、それを作りたいと思うんですけど、もし時間があればこちらのフリッターにキャラメルソースをつけたものも味わっていただきたいんですね。ただキャラメルソースをここで作りたいと思ったんですけど、少しですねこのストーブが熱いのであまりに早くキャラメルが焦げてしまうかもしれないので、ちょっとその辺は様子を見ながら、時間があれば作っていきます。So you're making for everybody? Yes, I'm hoping to get about 60 out so that everybody can have two. はい、で皆さんがですね、本当に、2つ食べれるように今60個作ってるそうなので、We will see. Normally, one recipe makes about 30, so we 30 small ones. Yeah. このレシピはだいたいですね、30個作れるそうなので。And you'll see, I mean, when you put them in, obviously as the baking powder works, they puff up and they'll fall over by themselves once the one side is cooked. But the oil is so hot. でこちらはベーキングパウダーが入っているので少しこう膨らみますけれども、もしなんで粉が柔らかすぎるとなんか上がってない方がちょっとこう崩れてしまうんですって。So we have got plenty of time, so perhaps I should try and cook the caramel sauce. So caramel sauce is not always that easy to make because your sugar burns very quickly. でせっかくなので時間があるのでこれからですねキャラメルソースを作りたいと思います。ただですねキャラメルソースは、砂糖がすぐに焦げてしまうのでね早く作らないといけないのでそんなに簡単ではない。But while we have the fritters cooking, we can make it. Okay, so your recipe says quarter of a cup. So I will use half a cup because I'm making double. 皆さんのレシピではこのキャラメルソースは、4分の1カップって書いてありますので、これは倍量を作っているので2分の1カップお砂糖を入れます。And then my cheat is that I add water because that helps to prevent the sugar from burning. で私はですね、こうお砂糖だけではなく少しお水を入れてお砂糖がすぐに焦げないようにしています。So yes, okay, I'll keep an eye out. So the main important thing is when you are cooking caramel sauce, do not stir. Don't stir it. If you want to mix it, swirl it around a little bit like that. But if you stir it, you will get crystals, and then it turns into a fudge. でカラメルソースを作っているときに一番重要なことは混ぜないことです。なぜかというと、少しこうやって揺らす程度はいいんですけれど、混ぜてしまうと逆に塊ができてしまう結晶のね。Okay, so you can just leave that. It takes about 10 to 12 minutes. So we'll see how hot it is. I'll see just now. 大体このキャラメルソースを作るのに10分から12分ぐらいかかるので、そのまま火にかけておきます。Is it too big? Oh, okay. My pot is too small for the container here. Okay, so there you go. It's very quick, as you can see. Unfortunately, I don't know why sometimes they make little tails. で、ご覧いただいた通り結構早くできますよねって。ただなぜか知らないんですけど、たまにこういったですね丸にちょっと尻尾がついてしまうんですが。
So if you have any other questions about South Africa or you would like to know anything else, I will try and answer questions for you if you would like to know anything else. 皆さんせっかくの機会なので、もし南アフリカについてお質問とか、あとはこの料理について質問がありましたら何でも聞いてください。誰か質問ある人いますかね？In South Africa, pumpkin is a very, very well-liked vegetable, and spinach. 質問はですね、南アフリカで好きなよく食べられる野菜はどういったものですかということで、かぼちゃは皆さん好きですし、あとほうれん草も皆さんよく食べますね。I don't know. Otherwise, the normal vegetables like cabbage and lettuce are well known. Obviously, in the early days, before white settlers came with vegetable seedlings, the natural vegetation is more cereal, like sorghum or millet, and then the wild yams. そうですね、普段日本でも食べられているようなレタスやキャベツなども食べるんですけれども、基本的に、ヨーロッパの方々がですね、種を持ってくる前はもともとそちらにあった、食べ物はやはりシリアル系が多いんですね。穀物類というか、ソーグムというものと、あとヤムというさつまいもの種類になるんですかね。そういったものがよく食べられてましたね。No, South Africa does not celebrate Halloween as a country. It is coming, but no. で南アフリカではですね、ハロウィンを、皆さんお祝いするんですかって言ったら、いや、まだ南アフリカではハロウィンは流行ってないそうですね。もしかしたら今後流行るかもしれないですけどね。それ以外に何か質問ございます？お魚？お刺身？Do you eat like sashimi, like raw fish in South Africa? No, South Africa, no, because it is very hot. I suppose people were used to getting their meat spoiled very quickly. So no, it's not something that has a South African eating culture. Although now, yes, people are starting obviously to like the Japanese sushi and more sushi. Sashimi not so much, but more sushi. もともとですね、そうです。生のお魚を食べるっていう文化はあまりないですね。やはりすごい暑いので、すぐに、生の肉ですとかは腐ってしまいますので、ただ最近ではですね、文明の発達で日本料理も流行ってきましたので、お刺身はあんまり流行ってないですけど、お寿司などはとても流行っています。他に何か質問ございますか？Pumpkin pies, no, not as much like in America. So for us, this is more the traditional way of eating pumpkin. Pumpkin pie is something that I only learned about when I learned about America. So it's not something that we normally do, no. Another vegetable that is very common with Japan is sweet potatoes. So sweet potatoes are something that are eaten relatively much. 今の質問がですね、パイなどを食べるかということなんですけど、このかぼちゃパイはあまり、それはもうどちらかというとアメリカのものになるので、かぼちゃを食べるときはこのように揚げたものがメインですよね。で、日本でもよく食べられるさつまいもも向こうでもよく食べられるそうです。他に何か、はい、どうぞ。Yes, so for this recipe in my home, very well liked is we like to use eggplant to substitute. It gives you a nice one. But then normally I do bake it like a hot cake in the pan. I shallow fry it, not deep fry like this. 質問はですね、こちらのレシピをかぼちゃ以外でも作る場合はありますかということなんですけど、これかぼちゃ以外でもナスでも同じように作れるそうです。でもその場合はこのように、揚げるではなくですね、ホットケーキのように本当にフライパンで焼くぐらいな感じですね。And you can also use sweet potato,
but then it's nearly like a donut. さつまいもも使えるんですけど、その場合はほとんど食感とか味がドーナツのようになってしまいますね。And if you want to experiment with the recipe, you can add like a quarter of a teaspoon of cinnamon and nutmeg to the dough, which just gives it a completely different taste. It loses its pumpkin taste, so then it nearly tastes more like a cake. でもし、このレシピに少し違いを加えたいんでしたら、4分の1ティースプーンぐらいのシナモンや、ナツメグなどを加えてもいいんですけど、生地に。ただそうするとちょっと味はどちらかというとケーキっぽくなるかもしれないですね。Okay, so in the meantime, you can see that the water and the sugar is coming to a boil for the caramel sauce. で今ご覧いただけますように、この鍋の中でですね、砂糖とお水の方が、沸騰してますよね。So it will just boil, and as the water evaporates, the sound changes, and then at some point it will really quickly turn into a brown caramel. でそのまま沸騰させておくんですけれども、水が蒸発しきるともうすごい速いスピードでですね、これが茶色くなってキャラメルになるので、その辺はちょっと注意して見てないといけないですよね。The butter I will add towards the end when I add the milk. You can add the butter at the beginning, but I just did so, yeah. で彼女の質問はどのタイミングでバターを加えるんですかということだったんですけれども、彼女はですね、初めには入れてもいいんですけど、彼女はどちらかというとミルクを入れるときにバターも同時に入れるそうです。Recipes differ very much for caramel sauce. Every chef has their own yes and no. Some do it with cream. And I prefer to do it with milk because otherwise it gets too rich, especially if you are using butter. Oh yeah, I forgot to put the... キャラメルソースのレシピは本当にシェフによって様々だと思うんですけれども、クリームを使う人もいるんですが、彼女はバターを使っているので、生クリームではなく牛乳を入れています。And if you want to, as flavoring, you can add cinnamon sticks. I'll just add those now, just to give a little bit of flavoring. 少しほのかな味を入れるためにシナモンスティックをこちらのキャラメルソースに今加えました。So I hope that all of you know that South Africa is probably very well known for its excellent wine. で皆さんも知ってると思うんですけれども、南アフリカはですね、ワインでも有名ですよね。Yeah, so in South Africa there is a big wine drinking culture. So you would always, or very often, on a Sunday especially, Sundays are the days when most families will get together, and then you would have a prepared meal like this with meat and vegetables, definitely dessert, always dessert in South Africa, and good wine. で常にですね、食事には本当にいいワインを一緒に飲んでいるそうなんですけど、よく日曜日などは家族が集まることが多いので、このような料理に、ワインとお肉と野菜とあとデザートも必ず欠かせないそうなんですけど、それと一緒にいつも美味しいワインを飲んでいるそうです。16, 18, 19. Not really, not really. No, you eat what your favorite what your favorite is. No, it's not like in Japan where you have a special meal that you prepare for New Year's or whatever. Also remember that for us New Year's is in the middle of summer, so it's very hot. So most people will either have barbecue and fresh fruit for their Christmas and New Year's lunch because it's just too hot to have a cooked lunch. 彼女の質問は、誕生日や、クリスマスなど特別な機会には別の料理、どんな料理が振る舞われるんですかとのことだったんですが、基本的にそういった特別な料理はないと、日本みたいにですね、お正月だとおせちがあったりとかそういうのはなくて、例えば
新年は逆にすごい暑いんですね。もう真夏なので、そういう時はやはり、新鮮なフルーツなどと一緒にやっぱりバーベキューになるそうです。Although in the Cape is well known for its fish, so a lot of people will do a fish barbecue. And in South Africa, we have a special fish. It's called snoek, which is a large fish which is often smoked and has a very unique taste. So that is well loved in the Cape as well. でも南アフリカっても広いので、ケープつまり、の方の、南の方では、魚のバーベキューをよく食べるそうで、その南アフリカで取れるですね、スヌックっていう大きなお魚があるんですけど、それは燻製にして食べたりするそうです。I can speak a few. So South Africa has 11 official languages. So all governmental gazettes and laws have to be written in all those 11. Unfortunately, I only speak Zulu to a certain extent, and then I speak Afrikaans and English and German and a bit of Dutch, and that's unfortunately all. I am so sorry I could not learn Japanese quick enough while I was here. ですね、今の質問はマーゴットさんは何カ国語話せるんですかっていうことだったんですけれども、南アフリカの公用語というのは11カ国語あるそうなんですね。でもその中で、彼女は少しだけズールが話せて、あとアフリカンズ、あとドイツ語、そして英語、そしてオランダ語が話せるそうです。それだけしか話せないとおっしゃってましたけど、だけじゃないですよね。So Dutch and German and Afrikaans are sister languages. They are not exactly the same, but many words that we use are the same in both those languages. So it's relatively easy to learn. でそのドイツ語とオランダ語とアフリカンズは、姉妹言語っていうか似ている言葉が結構共通用語が多いんですって。なので、一つ知っていればもう一つを覚えるのはそんなに難しいことではないそうです。Okay, I'm just keeping an eye on the caramel sauce. You can see it's getting less, and soon you will be able to actually hear the difference in the sound when the water evaporates. It'll be a much crisper boiling sound, so it'll be another 5 minutes or so. でこちらのキャラメルソースをご覧いただくように、どんどん沸騰していってるんですけれども、これが、どんどん水が蒸発していくとですね、ある途端音が変わるんですって、この、沸騰の。でそうすると固まってきたっていうのが分かるそうなんですね。And yes, the pumpkin that I used, I'm supposed to say where it's from. The pumpkin is from Hokkaido, the one that I used to prepare today. Just so that you know, I don't know further in exactly where in Hokkaido, but when I purchased it, I made sure that it was from Japan, right? Not from America. で今回ですね、東京味わいフェスタということなので、日本の食材を使うということが重要ですので、今回のかぼちゃのですね、は北海道産のものを使用したそうです。いろいろ上がってきましたね。匂いがすごい。I can smell the caramel. はい、どんどん上がってきました。もうすぐ間もなく熱々ほやほやが食べれますよね。何人いますかね。Okay. How many people do we have in the? I think about 30, right? So with the camera, if I can show, so you can see that the bubbles are getting stickier. はい、こちらご覧いただきます。 And on the side, it is starting to go brown, but 少しずつ色が変わってきましたよね。茶色いところが見えますよね。
でこの気泡も少しずつくっつくようになってきますよね。I will add the butter now. So your recipe says 1 teaspoon. So 2 teaspoons, not exactly measured. It's not that. So it'll boil up a bit. でこのタイミングでバターを加えます。で皆さんがお持ちのレシピではですね、1ティースプーンって書いてあるんですけど、これ倍量なので2杯ぐらい入れます。And then we will use quarter, half a cup, right? Okay, so you can see it's changing now. The bubbles are getting much closer to each other, so it looks very foamy. And this is when we have to pay attention to that it doesn't burn. ご覧いただきましたようにですね、どんどんこう気泡が大きくなってくっついてきましたよね。なのでもうすぐ焦げてしまうぐらいの境目なので、ここは本当に注意深く見てる必要があります。So remember, it will also cook still a while in the pot. So it needs to still go a little bit browner, but just before it reaches dark brown, you have to lift it off. でこれはもう少しきつね色になるんですけれども、本当にですね、焦げ茶にならない前に火から下ろさなきゃいけないですね。Okay, we'll just wait for it to go a little bit. Yes, I use normally salted butter, and I will also add a pinch of salt to the caramel. It just takes the absolute sweetness away from it. で今質問はですね、無塩バターなのか有塩バターなのかということで、もう有塩の塩が入っているバターを使っているそうです。で、あまりに甘ったるくならないように少したまに塩も加えている時もあるそうです。So yes, using salted or unsalted butter is really a personal choice in South Africa because it is a hot country. We use a lot of salt because we have a lot of sweating, so our recipes tend perhaps to be a little bit more salty than here in Japan. でこちら無塩か有塩かは本当に人の好みによるんですけど、南アフリカ料理はやはり汗をよくかくので暑いので、なのでできるだけ塩気があるものが多いですね、料理に。Okay, so the flame is slightly bigger than my pot here, so on the side I'm getting it turning, but not quite ready yet. So at home, the flame should not go up the sides of the pot. こちらですね、火がポットよりも広くなんでしょう、周りにも火が来てるので、本当はねポットより下に来ないといけないんですけれど、なので周りがちょっと茶色く焦げてますけど、まだOkay, so you can see it is just starting to go brown. So this is the time when you have to, it'll be about another 10-20 seconds and then it should be ready. 20秒ぐらいで本当にもう大丈夫だと思いますね。間もなく。And then at this point, be careful because now we are going to add the milk to it. And it is going to foam up because the milk is room temperature and this is very hot. So never ever try and taste your caramel sauce while it's still hot. And I will add just a pinch of salt. で今塩一つかみと、牛乳を入れましたが、牛乳はここは本当にもう泡だらけにこのミックスがなるので、気をつけてくださいねって。なぜかというと、牛乳は温度が低くてこっちのキャラメル熱いので。Bring it to the boil. やけどしてしまうから。So this caramel sauce is easily stored in the fridge. You can use it to sandwich cookies together. You can use it over ice cream. You can spread it on bread if you want to. It's a multi-purpose sauce. こちらのキャラメルソースはですね、冷蔵庫で保存できるので、例えばサンドイッチに、パンとパンの間に塗ったりですとかね、いろんな用途で使えます。Okay, so I just wanted to come to a boil again, just so that everything comes together in the mixture. 混ぜるためにですね、もう一度この牛乳を沸騰させます。
It could possibly have gone another 10 or 20 seconds, but because the side is burning, I'm scared that the whole pot is burning. もしかしたらもう少しあと、10、20秒ぐらい火にかけておいてもよかったかもしれないんですけども、やっぱり火が強いので周りがちょっと焦げてきたので、すごいちょっと早めに出しました。Okay, so it's not supposed to look like that on the side, but okay, so that's the way it'll look today. 本当はですね、この横のこう茶色い焦げてる部分はそういう風には見えないはずなんですけど、ちょっと今回は火が強かったのでね。ただ I'm going to leave it here to just cool down until we serve. I'll cook the last little bits, and then we should be able to taste, and hopefully 少し冷ますためにあそこにちょっと置いときます。で、その間最後に残りの部分もまたこれを揚げたいと思います。そしたらね、皆さんにきっと行き渡ると思うのでね。楽しみですよね。very. How often do you eat this? So in South Africa, especially in the autumn, obviously when the pumpkins are ripe, our pumpkins are much bigger, so they're really like this. So you very often have leftover pumpkin. So one day you would eat the cooked pumpkin, and the next day you would eat this. Probably 2 to 3 times a week. If it was me, every day. I love pumpkin. I can eat it all the time. で、私はこの料理は南アフリカでどのくらいの頻度で食べるんですかっていう質問をしたんですけれども、彼女が答える前にですね、旦那さんがね、練習のために今週はいっぱい食べましたって言ったんですけど、その前にでも南アフリカでは秋にですね、よく、かぼちゃの収穫の時期なので、南アフリカのかぼちゃは日本のかぼちゃよりも大きいんですね。なので、初め普通の違う調理法で食べたかぼちゃを最初食べて、それで残ったものをこのようにかぼちゃフリッターとして食べているので、週2、3回ぐらいは食べてるそうですね。で、彼女はこれ大好きなので、よく本当に頻繁に食べるそうです。Okay. So if you want to, you would then drizzle this over your pumpkin fritters, but I'm not going to do that. Everybody can choose for themselves whether or not they want to. The flame is off now. So then basically I'm done. If there's anything else you would like to know, please feel free to ask. で、本当はこのキャラメルソースをですね、あそこのかぼちゃフリッターにこう回してこうかけたりするんですけども、カラメルソースかそのままかはじゃあ皆さんに選んでいただくので、この場合はかけないでおきますね。で、基本的にこれでもう出来上がりなんですけど、皆さん最後に何かご質問ございますか？はい。スヌークってどんなものかと。スペル。How do you spell the fish, snook? S-N-O-E-K. S-N-O-E-K, snook. S-N-O-E-K がそのお魚のスペルだそうですので。はい。興味があるんですかね。That's the Afrikaans word. I don't know if there is an English word. Everybody calls it snook, even in the native languages, right? Yeah, I think everybody calls it snook. 南アフリカでは皆さん常にこれをスヌークって呼んでるそうなので、それ以外の呼び方があるかどうかわからないそうですね。Yeah, he says that he want to try it. Yes, you'll have to come to South Africa. I don't know if they export it, but you can try and look. Is it pike? But not, yeah, okay. Okay, so English word would then be pike, but it's a sea one, so it's a sea pike. 一応その英語ではパイクと言われてるそうなんですけど、なかなか日本では食べれないと思うんで、南アフリカに行かれないと難しいと思うんですが、行かれるんですか？パイク。Pike. P-I-K-E ですかね。
PIKE。でも日本で食べられるんですかね。ちょっとわからないですよね。So what is the easiest way? Do I dish up and we pass on to そうです everybody, ね。or Yeah, I think that's the easiest way to give up ね。それで他に質問ございます？大丈夫ですか？はい、じゃあ皆さんこの段階で一度大きな拍手をお願いします。さんに。でこれからじゃあ試食になります。Thank you so much, Margot. Okay, so on the left side, well, my left side anyway, will be the ones with cinnamon, and then these ones are the plain ones. Please help yourself. There should be just enough. I don't know. はい、そうですね。で、皆さんの右手がこうシナモンと砂糖がかかったもので、左手の方がプレーンのやつですね。なので皆さんぜひ、1人、1個ずつということでね、こう砂糖のやつ1つとプレーンのやつを1つというふうにしてください。And my caramel didn't work. はい、それでは、でも前に来ると難しいので、回しますね。Yeah, yeah, okay. Yes, just chotomate, it's not right. I used half a cup and I used too much milk. I doubled and doubled, so it's very runny. So a lot of South African cooking is also, so when the first settlers came to South Africa, they were the seafarers who were looking for a route to India for the spices. Sorry, you have to do double job now. 仕事が2つあったんで一番最初にですね、探検家たちが南アフリカに行った時はですね、まずこうインドの方から、行かないといけなかったそうなんですけれども。Am I long enough? Okay. So, どうぞ。後ろに回していただけますか？Okay, yeah, yeah. So true. Sorry. Yes, so a lot of our cooking is also influenced by spices from the east. So we call it Cape Malay cooking. So a lot of curry, but sweet and sour curry. ですのでですね、インドとかそういったですね、東洋のスパイスも使うので、そのちょっと甘辛な、甘酸っぱいカレーとかも食べたりするんです。Okay, we'll pass on some here. Let's hope that everybody will get something. I don't think I got quite enough. So salt and pepper is most commonly used. Then chilies are well known. And then in the Cape Malay cuisine, a lot of ginger, cinnamon, cardamom, nutmeg to a certain degree as well. どんなスパイスが南アフリカでよく使われますかということで、基本は、塩コショウなんですけれども、先ほどマーゴットさんがおっしゃってたスパイスも使われますということです。Sorry, how many more do we have to go here? I think we have a problem. I don't think we're going to get everybody. So how many more do we need here? 1, 2, 3. Oh. And then we still have some more there. Does it taste okay? Oh, sorry. There you go. Is this? I think this is 2 cinnamon. Okay, yeah.
they keep going. I, there you go. Sorry, there's a couple. Sorry? What language do you swear at your husband when he's acting out? Oh, I try not to. 怒った時は何語で旦那さんに文句言うんですかって言ったらできる限りあんまりそういうことをしないようにするって言ってますね。ありがとうございました。How many more do we need? Ah, okay. Looks like we have enough now. 大丈夫？ Okay. 皆さんいかがでした？美味しいですか？ It was very good. Yeah, Good, yeah. they say, yeah. Okay, so caramel sauce today. Very runny, sorry. So try the recipe at home. I'm sorry, but yes, perhaps because I was not used to the big flame. If I had known, I had a bigger pot. So yeah. So if ever you have something like this, which is difficult to clean from cooking, burning, cream of tartar. I don't know what it is in Nihongo. Cream of tartar. Do you know cream of tartar, Matoko-san? It's like, well, it is used in baking, in cooking, especially if you make meringue, you add it, so it's like acid. So if you have something like this, you put cream of tartar and it will clean it very nicely. はい、こちらキャラメルソースは今回ちょっとね水っぽくなってしまったのでご自宅でやるときは、きっともうちょっとうまくいくと思いますで今回火が強すぎたのでこうなってしまったんだと思うんですけどでこのようにですね焦げがついてしまった場合どのように洗うかっていうのがそのクリームオブタルタルっていうものがあってそれを使うといいって言うんですけど Is it like baking soda? Not baking soda. So you can also use baking soda with a little bit of vinegar. That will also take it off. But cream of tartar works very well. お酢と重曹も使えるんですけど、ちょっとクリームタルタルが私が日本語で何かわからない。皆さんご存知の人います？私も聞いたことなかった。わかります？クレンザーのなんかそういう。Yeah, I know, but I don't like to use chemical cleanser, so I like to use natural. Yeah. Of course, cleanser always take everything away. クレンザーも確かに使えますけど、彼女の場合はどちらかというとそういう自然なものを使って掃除をするのが好きです。はい。Okay, so でもう一度大きな拍手をお願いします。美味しい。thank you very much for coming. Thank you. Do you have a booth too, or Sorry? do you have a booth too, or No, I don't have a booth, no. do you teach this somewhere else? I have at TUC, Tokyo Union Church. We do cooking lessons. You can go onto the website. Our next cooking lesson will be Japanese cooking, and then in November it will be Mexican cooking. だから彼女たまにその東京ユニオンチューチというところで料理を教えているそうなんですけれどもそこでは次の料理はなぜか和食とその後メキシコ料理だそうなんですただもう少し南アフリカの料理を知りたい方はぜひマーゴットさんにこの後話しかけてあげてくださいはい、Thank you so much Pleasure. Thank you very much. で皆さんすいません最後にアンケートのご記入お願いしますそしてですねちょっとお写真もしかしたら写り込んでしまっていると思うんですけれども